tong sekot pen nang litum media according jira tum nang tong thekbot nang litum phan ning aklong pen kero pilo karbing long arada farman pen BJP a party ahin pen nang tuma kero pilo lasinon nang litum atheng no nilitum ke than ponji kangtung bangke karbiang long along lata isi apur kimu kimanji apan dambom lo lason si nilitum ahin pen ke theklong dolo athe pipot ma ilitum 1986 a movement dolo 1995 ahut MOU itum agreement chitoklo pinangana kichun dolo halake ilitum gazette notification anta doponlo sta adhek kichun che dula lapen 2011 ahut ilitum MOU chitok det pen hile rongrang hile kaman pen itum kache dan pen kache song pen ajok ilitum MOS 1 agreement chitoklo 2011 aningkan lapen 2021 aningkan MOS 2 ini tum aku puthot song trok atum pen ini tum MOS 2 chitoklo lasuang bong pen ini tum akinang sop abotai botai ini tum rat atum political party atum for example political party atum socio organization atum student organization atum dak ini tum aphan akinang sop ahormu political demand ahormu bangke prabjin pen pachunai pu alam the lapen apor pen apor ilitum ka demand autonomous state lo sitami autonomous state angbong pen kopi posi itum autonomous state anpali uni detma la songbong sita ilitum isi alam the chikroi lo je ilitum autonomous state long lelang pusitame ilitum power bangke isi pen wansi ilitum la so power bangke autonomous state kelongji kapate bok het ji aphan itum claim pon nang pu puching waisi MOS 1 da chitoklo MOS 2 da chitoklo sita laso mokha itum demand charter mokha ilitum along kichun pu ilitum long theklong lelang lasi ilitum non BJP a party karbianglong ki japon team karbianglong atum bikheke dak aman githine Dr. Tuliram Ronghang CM sir ki japon lapen alang lilong haladak ilitum non hejong ki haipon ilitum AMP Omor Singh Tiso sir lapen MLA Dorsing Ronghang sir atum lapen team karbianglong atum japon si karbianglong pen isiabutung dampen ilitum aphan la non agreement det aphi non 125 amendment ahut ilitum non amat prabjin men pachun nei pu laso anut phan kachi tongdam a minister phan chi tongdam pen lanjot kali karbianglong team karbianglong CM saratum japon si long kep autonomous council atum phan ta pangrum pen si huladak dili rong sopi long chingwai chingsai lo laso chingwai chingsai pen che don si isi langdam lo ilituma council along ke abanda banai lo ki thenai lo lasopot ilituma bangke power da omuchon lasong bong pen ansu se power ke palong je phansi ilitum bangke la 125 amendment ahut MOU MOS 1 2 sidame do an la MOU long pen chunche MOS long ki chunche 1 long chunche 2 long chunche anta eke logot pachun nai pusi litum tin karbiang long pen ki japon CM sir MP sir MLA sir atum la soputhak klardak pen home minister phan 25 July arni chitong damlo hala so chitong dam pen ladak 125 amendment hosi la do ana hormu pachun pon nai pu pudet pen api demand charter memorandum pidet pen api la so demand charter memorandum pidet pen halangli pen ilitum aman kithe home minister Rajnath Singh home minister Amit Shah alangli ilitum aphan reply pilo je nilitum ahin pen state home minister phansi arpu peklo lapen state home minister si ladak kangchap kangsai laso akam claim bomlo laso kangchap kangsai abangke jongsi lake jongsi tanglo pulo tangte chikloyon api nanglitum laso committee tumpan nanglitum demand amokhaan nilitum ingchap ingsaipo laso demand charter amokhaan pen langpen nanglitum aphan puthot aku kipachunji aphan kachingwai aphan nanglitum phan nang hangpon po pula sonsi ilitum phan positive pen isi kilong pon dolo pusi ilitum phan todap adap nili aman kido MLA sir Dorsing Ronghang sir aphan phone pen chingkilo alangli phone pen nili phan nang thanlo lahai hinlo lapen halaso longkep a council atumang bong pen bangke Boroland pen promote boro tadulo lapen apu Tripura pen adulo Khasi Jointia Garo tum tadulo
Mizoram ben datu pusipu haladak lasi laso ang bong pen ana bangke ilitum Karbinglong Autonomous Council alidar CM sar tumsi Japon lasi laso ang bong pen itum ninggethe ningkeche rong bangke lalo lasi tame isi ang deng a step ke kichunpo lasi punat kachesong ahut ke latum hile kaman pen pinangan ilitum along avia phik kibunang kithinang laso na bang puda dolo laso aman si ilitum non longpo lasi labangke ilitum Karbi Anglong arat along dak political party doan lapen socio organization doan dak kaprek kaprek NGO pen chenglok ke thek kire tum sitame laso dim along itum kachirap kachitodu nei akinang so dolang lapen kachirap kachitodu njia pansi nilitum ahin pen rat apan sitame choning ripon lo ke thek kire tuman sitame choning ripon lo lasi lason ilitum apan correspond thek lason ilitum apan nang kachingwai pen kipachun pon thek apotsi Central Government Home Minister Amit Shah phan lapen ilitum non third time along Prime Minister Narendra Modi Prime Minister aphan stame Karbi Anglong arat hoi East Karbi Anglong BJP hoi Karbi Anglong BJP hoi pen stame alang liphan choro parlo lapuson dak kipa phihup lada kipa phihup pen kipa prang pon jia phan six sidula jakong ansu se nang kipa bat pia phan alang liphan ilitum ahin pen akiro pilo athe pipot ma pulang dam lo pulo tangte ilitum along non kidobom a council ke adhek alam ilitum chithan etme sida adhek alam ilitum ka chithan apanta akasik sakdo non jong si six sidul alam lang lo pulote ilitum laso six sidul non amada bangke ilitum 26 seat tame seat inkoi ra trok sitame langdam etlo pulote ilitum open for all laso si mande lasi laso phan jong si momo sitame athe ilitum non matke influx aphan konani ilitum ki khang dun ja jakong kan si duma ilitum kadok beda chichini lo lasi lason jong si pulotang te ilitum non 44 seat tame ilitum 100 la 25 amendment along ilitum bat ponpo laso along bangke 34 seat bangke ilitum bangke kopima ilitum reservation long si dopo the seat cap along bang si ladak tame itum